Usorsisimaarluta assorujorujoruju pilerilluta qilanaarluta, periarfissinneqarneq ilaa tassa taanna annertuumik uanga nammineerlunga inuttut tigusimavara suliassatut taavalu suleqataaffiginissaa assut pingaartillugu. Suleqataanerlu tassa taannaavoq Qasingajannguani innuttaasunut ukiuni qulini kingullerni periarfissiisimasoq. Piumassutsimik suleqataanikkut peqatigiiffik Aarnuat tunuliaqutaralugu. Suleqataasimanerlu peqataasimasut ilaannut pingaarluinnartuuvoq tulluusimaarutaaqalunilu. Pissutigalugu isumaqarama nunatsinni arlaatigut taamaattut amigaataammata aamma eqqaamasaannarisinnaannginnatsigit aamma takutitami peqalaarluni tulluusimaarutissat ilaannik peqataaffeqarusullunga taamani aallartippunga neriorsuullunga piviusunngortinnissaa taanna ullumikkut takusinnaasatsitut. Qujanartumik piviusunngornerani iluittutullusooq takusinnaaleratsigu tulluusimaarnartorujorujussuuvoq. Qangarsuaq siulivuut piniarluaqisut imminnut napatillutik. Hey, hey. Qasingajannguani nunaqarfik uumassusilik aallakaatitassiami siullermi sammigatsigu ukiuni qulinngortorsiorneranni pisut oqaluttuassartaa piviusuusaartitsisarnerillu iserfigillatsiarpagut. Uanili aallakaatitassiami piviusuusaartitsinerup tunuatungaanilusooq susoqartarnersoq sammissuarput. Ilaatigut nunaqarfik uumassusilimmi nammineq kajumissutsimik aallaqqaataaniilli peqataasarsimasoq misigisarsimasaminik oqaluttuartoq takussuarput. Minnerunngitsumillu nunaqarfiup uumassusillip sulliviani sulerisoqartarnersoq soqarnersorlu takusaqarfigissavarput. Nunatsinni kisiartaallutik 1600-1700-kkunniit aallaavilimmik piviusuusaartitsineq ingerlattarpaat misissueqqaarnerpassuillu taamaammat pinngitsoorneqarsinnaasimanngillat. Aap, tassa ukiut qulit ingerlanerani misissueqqaarnerit assigiinngitsut ingerlatsinneqarnikuupput. Taakkua katersugaasiviup ataani ingerlatsinneqartarput. Maani atuakkat assigiinngitsut atortarpakka, ilaatigut aamma katersugaasivit allat saaffigisarpakka, imaluunniit ilisimatuut, imaluunniit kalaallit, imaluunniit inuit, soorlu Canadarmiut imaluunniit Alaskaminngaanneersut inuit appeqqaalaarlugit. Peqatigiiffik Aarnuat nunaqarfiup uumassusillip ataani peqatigiiffiuvoq ukiuni qulini kingullerni ingerlasimasoq. Aarnuat ukiuni siullerni arlaqartuni ilaasortaqarniarnermini ilaatigut 40 pallillugit ilaasortaqartarsimavoq. Ukiunili kingullerni annikilliartorsimallutik, taamaattoq suli soqutigineqarluni aallunneqarluni. Arnat, angutit, meeqqat minnerunngitsumillu utoqqaat qangarsuaq siulitta inooriaasiannik, atisaannik, atortuinik assigisaanillu soqutigisallit peqatigiiffigivaat. Aqutsisorissaarnermikkullu suliassanut piumassuseqarluarneq pigisimavaat. Qujanartumik aqutsisoqartilluta taama piumassuseqartigisumik Anne-Mette eqqaassavara. Taava piumassuseqarluarnerata aamma tassani uagut piumalersippatigut annertuumik piumaffigaluta imaaligut, imaaligut, imaat ila. Taava naggaterivaa avataani tikiuttartut imaluunniit avataani takunnittut takusinnaagaangamitigut suliaqarsimasugut arlaannik inigaqarlutaluunniit tassami. Takusinnaallugit piviusut takugaangamik qamuuna attortinnartorujussuusarpoq aamma nassuiaruminaalaarpoq kisianni misigisariaqarami aamma akornanniilluni suleqataanikuulluni taava nuannersua tulluusimaarnartua, soorlu oqartunga aqutsisorissaarnitta aamma taanna imaattorpaa. Piviusunngortitseqataassutigiva. Nunaqarfik uumassusilik Qasigiannguit Katersugaasiviata ataani ingerlanneqarlunilu aningaasalersorneqartoq piniartunit aalisartunillu aamma suleqateqarluartarpoq. Tassami ammit suliassat annertungaatsiartut piniartunit pissarsiarineqartarsimammata. Ukioriartorneraniillu ukioq kaajallangajallugu piumassutsimik suliaqartut sapaatip akunneranut marloriarlutik suliaqaqatigiillutik sullivimmi naapisimaartarput. Sulliviuvoq manna maani ataatsimiittarfeqarpugut, maani soorlu kaffisoqatigisinnaavugut tiitooqatigalutalu, ilaatigut aamma ataatsimiittarpugut. Kisianni pingaartumik sulliviuvoq. Aamma piviusuusaartitsineq aassakkut ingerlatsinneraaraangamik torersaaneq pingaartigisorujussuuarput. Sapaatiummat silami takutitsinermi uku atissat atorneqarsimapput. Ukulu atissat kamiillu panerseqqaalaarlugit, salilaarlugit, taava poortuineqassapput kælderimi, karsimi aluminiumimik paarillugit sapaatiuppat tullianut atornissaanut. Taava uku panereermata poortuissavakka amukaatillugit kælderimut. Arnat atissaat qaarliit takisut. Taava. Aamma ajunngilaq. Arnat kamiit. Alersit. Arnat taamanikkut aamma erissaanik kammeqarput. Tassa taakkua massakkut kælderimukaassavarput. Qimmeqarnermi matoqarpugut. Aajuna soorlu arnat atissaanut. Atissaqarpugut inunnut 14-inut massakkut. Inuit maani nammineq piumasutsimminni peqataasartut mersoqataasimavaat angutit. Aajuna tupeq, toqqip qanai, taava aajuku amiit mersorneqarsimasut toqqip amiit. Allunaaq suliarinikuusarput. Taava aajuna aamma qisussat. Piareertinnikuuarput. Maaniipput aamma ammiit suliarineqarsimapput, siunissami atorneqartussat. Nillataarpoq ilaa. Ja. Sannavik illuarannguugaluartoq atorluarneqaqaaq, qaliarpaava aamma atorluarpaat. Maaniipput atortut soorlu nillertumiisaariaqanngillat. Ukiut qulit ingerlanerani ukiut tamaasa ilaat pisiarisarpakka. Massakkut peqalaartorujuuvugut assersuutitut aajuku suleqataasartut atisaat piviusuusaartitsinermi ilaatigut inuit amernik atisararusunngillat kisianni peqataasimasutut isikkoqarusupput. Taamaattumik t-shirteqarpugut, jakkillu, vestillu. Pisisarnermut atortut maaniipput katersugaasiviup silataani aaqqissuineqartarpoq. Ukiukkut hallimut nuutittarparput uku. Taava halli iluani pisissarfeqartarpoq. Qajassaq katitsinneqarsimanngilaq, aajuku ilaat takusinnaavatit piareerput katitsinnissaanut. Takutitassanut atorneqartartoq. Ukiut qulit matuma siorna aallartisarsimaneq nuannersumik eqqaamasaqartitsivoq, ilaatigut qapiarneq eqqarsaatigalugu. Tassa aallartikkatta nuannernerpaartarivaa unnuit taakku sapaatip akunnerani marloriarluta unnuit aallartikkatta unnukkut. Aallaqqaammut eqqaamavara puisit amii katersoreersimagamikkit qerititaralugit. Taakkua suliarilerpagut tassa imaappoq qapiarluta, tassa tunngavia. Tassa tassani qapiarninni aatsaat misilernaanngikkaluarlunga kisianni misigalugu uanga nammineerlunga periarfissaqalerlunga qapiarlunga. Ila. Taava nuannernerpaaq misigivara tassani ulutigullugu nammineq qapiarsuarlu. Tassa taanna pillugu, taakku pillugit annertunerusumik tassa peqataaneq aallarteqataaffigaara. Nuannaralugu neriuuteqarlunga aamma imminut immersornissaq. Taamatut. Ilaatigut angisuunik, soorlu qalippakkat, paasissutissat atorneqartaqattaaramik taava maani paarineqartarput. Una atortorujuuvarput paasititsiniaanermik, maani takuneqarsinnaapput atisat, arnat atisat, angutip paarivaa pisisseq maani takusinnaavarput qanoq qalipaanneqarsimanersoq 1600-kkunni. Maanilu 1700-kkunni qanoq isikkoqarpoq qalipakkanik. Misissueqarnerit ilagivaat soorlu taaguutit misisorlugit, oqaluttuartoqqanik, allaasitoqqanik, misissueqarnerit tassa taakkua ingerlatsittarpakka katersugaasivimmi taava suleqatigisarpakka oqaasileriffik. Ilaatigut atortut sananiarlugit asersutigalugu unaat assigiinngitsut sumut atorneqarsimanersut paaseqqaalaarluta taava ilussaat qanoq issanersoq kingusinnerusukkut paasillugit taava sanaqqittassanut piareersimassaagut. Siulitta pisisseq piniutitut atorluartarsimasaat issuarlugu sanallugu aallartissimavaat aammalu pisissip puua taamatuttaaq aallartereersimavaat. Aajuna. Aallartinnikuuarput mersorlugu ammernik. Maani qerititsivimmiipput aamma paarineqarput atortussat allat paasititsiniaanermut aamma atortussatut atorniarlugit assersuutigalugu allunaaliorneq aajuna suli panersineqanngitsoq. Issuarniakkanut innimisunneq ilaatigut pinngitsoorneqarsinnaasanngilaq. Tassa mersornitta tamakkuninnga pisoqarujussuusimagami taakku uagut suliagut taakku annoraanginnaalluni eqqaagaanni taakkua. Eqqaamavara ataqqinninni ima angisartigivoq ilaanni innimigusunneq ilaa siulitta pigisaat, tassa atisaat, qaqilerneqarsimasut, uagut kupeerniarlutigit suliarigatsigit. Eqqaamavara qamannga innimigigaarakku taanna piaq iluseq annoraap ilusaa. Assortuunni aamma pisarpoq. Ila ataqqinnerujussuup pianik. Peqatigiiffik Aarnuani suliarisartagaat tamarmik eqqoriaannagaanatik misissueqqissaarnermik aallaaveqarput. Soorlu ukua niutsiviit. Tamaasa tamarmik journaleqarput katersugaasivimmi. Taava misissueqarnerit naammassereerukkit aliangernikuuvunga una modeli sanaqqissatut misilissavarput sanallugu. Taava atortussat piareersartarpakka, taava tamaani marlunngornikkut unnukkut aggertarput peqataasartut nammineq misilissapput sanaqqillugit. Suleriaasissamik nassaarniarnerminni allamiut assingusumik aallussisut isumassarsiorfigisarpaat. Sapaatip akunnera inuit qulit tamaaninngaanniit peqataapput 2012-imi. Tassani paasivarput ammassarfiup nalaani piviusuusaartitsineq qanoq ingerlatinneqarsinnaasoq. Aamma soorlu pulaartut qanoq pitsinneqassanersut. Taava aamma peqataassut qanoq pitsinneqassanersut. Karen Grønvold angalasarsimanerminni nuannersunik eqqaamasaqarpoq. Tassa taanna nuannernerpaamik ilagivaat piviusunngortitereeratta ammereerlaratta naammassisaqarsimaleriaratta tamakkua atisat naammassimmata suliagullu allat Angutitatta suliaat arnat. Europamut qaaqqusaanitsinni tassani. Roskilde eqqaani tamaani nunaanna ilaanni takutitseqataavunga tamakku aamma taamatut takutitsisut peqataaffigalugu. Nuannersuarluni. Meeqqattaaq immikkut sammisaqartittarnissaat pingaartinneqaqaaq. Takusinnaavutit atortussat allaanerujuit tassaasoq meeqqanut. Meeqqat immikkut ittumik sulliveqartarput pingasunngornikkut unnukkut ukioq naallugu setti eqqarsaatiginnagu. Septembarimi matuvugut suna tamaat misissorneqartarput aaqqissuineqartarlutillu. Kisianni ukiup sinnera oktoberiminngaanniit augustip naallugu meeqqat periarfissaqarput pingasunngornikkut maani mikisunnguanilluunniit sammisaqarlutik. Assersuutitut ukuupput erisaanik ipiarsuliortarput. Ilaatigut aamma allat anginerusut ingerlatsittarpaat. Aamma uku soorlu putoqartariaqanngillat atorsinnaassavaat taamatut. Taava piffissap taassuma nalaani sulitillutik paasissutissaqartarput. Uku assersuutigalugu eqqartorneqartarput sapangaaqqat siulliit Pukkitsoormiuniit imaluunniit Arfannianiit atorneqartalermata sioqqullugu aamma ammassat sangiit atorneqarput taava sapangaaqqat atorparput ila ammassat sangiit ilaarsilaarlugit taamatut. Kakiornerit ilaatigut eqqartorneqarput tamaani. Paasissutissanik atuakkaninngaanniit meeqqat paasiteqqaalaarlugit naatsuaqqamik. Taava nammineq misilitseqqullugit. Taava Kalaallit Nunaanninngaanneersut Qilakitsoormiut kakiorneri tamaani takuneqarsinnaapput taava eyelinerimik qalipaanneqarsinnaapput. Kakiornerit eqqarsaatigalugit sananikuuarput maani katersugaasivimmi suleqatigalugu sananikuuarput uku kiinat taava tavlemalingimik qalipaanneqarput taava meeqqat namminneq titartaasinnaassavaat kakiornerit namminneq isumatik tunngavigalugit. Taava nøgleringiliorsinnaapput matuasaasiviit pillakut aajuku Sipernimiipput pillakut atorsinnaassapput nalunanngitsuara meeqqanut. Kisianni sanatillugit ameq atortarpaat tikkaat ilikkarpaat taava aamma taaguutaat ima qanoq suliarineqarsimanersoq aamma paasivaat. Immaqa puigoqqissanngilaq una angallaallugu takoqqillugu immaqa eqqaamasinnaassavaat tamaat. Pikkorissarnerpassuillu ilikkagaqaataasimaqisut kaammattuinnaratik aamma pingaaruteqaqisut Karen Grønvoldip unnerpai. Assigiinngitsorpassuarnik kursusinik periarfissinneqartaratta ammerinerit aalisakkat amiinik ilisimasalinnik tikisitsisarpoq. Umimmaat qiviunik suliallit tamakkua kursusiarannguit periarfissittaramisigut uaguulluni aamma kaammattorneqartutut misigisimanarluni. Taava tassa taamaattumik tamakkua sakkugalugit ingerlarsornikuuvugut qilanaaruteqarluta. Tamakku kursusiarpassuit ilaatigut annerpaartaa ilagivaat taamani qulleq assersuutigalugu ila qulleq ukallit anaanik ila ipaani atorilluta ikitseqqaarnerput eqimattanngorluta. Katerinnitsinni taanna qulleq ikeqqaarmat attortinnerpaarpaanikuuvunga qamannga uummammi attortinneq. Ila puiunngisaannagassama ilagivaat qulleq ikilluni suna tamaat qamillugu. Ataatsimoorluta tassani ikitseqqaarnerput. Atuffassineq. kulturitta oqaluttuassartaata ilaanni atuffatsinneqarluta utoqqartatsinni tamakkua allaanngimmat Tunumut piviusut takullugu, qamuuna attortinnartorujorujussuuvoq puigukkiunnarlunilu. Taavalu siulitta inooriaasaa soorluli pulallugu. Taanna uanga nuannarivara assut. Soorlu uanga nammineerlunga erninnguara qulaaluaannarnut ilaa ukioqarluni ukiut arlalilaat ilaagami immaqa ukiut sisamat tallimat. Taava qajartorneq soorlu assersuutigalugu sakkullu suut pissarsiaqaatigisupilussuuaa aamma nalunngilara ullumimut sutigut arlaatigut iluaqutigisaraat, taakku misigisannik. Taamaattumik kaammattornaqaaq tamakku meeqqerivinniillu aallartilluaq nalunngilara aamma ningiorput imaluunniit aqutsisorisarput tassani Animiti. Pingaartittupilussuugaa meeqqerivinni aamma tamakkuninnga attoqillaaneq pingaartinneqassasoq. Aallaqqaataaniillu meeqqat peqataatinniartuaannarpai. Paasinninnissaat, tamakkununnga siunertaralugu taamatut. Nunaqarfik Uumassusilik qanormita siunissaqarpa? Sullivik massakkut ila, illoqarfimmiunut atorneqarnerusarpoq. Kisianni aamma maluginikuuara, turistit soqutigivaat iserfigalugu aamma eqqartornikuuarput immaqa ullukkut atorneqarsinnaavoq turistinut souveniriminnguit nammineq sanasinnaassapput ukuninnga. Sukkasuumik suliarineqarsinnaapput pillakkunik taava akililaarlutik sanasinnaapput nammineq nassarlugit. Taava aamma eqqarsaatigisorujuuarput qanoq avammut atorneqarsinnaanersoq. Tikittoqarsinnaavoq atuartunik imaluunniit soqutigisaqatigiinnik. Taava sioqqullugu suleqatigaluta arlaanni kursusiluunniit imaluunniit sulliviit atorlugu arlaatigut. Uku kuffertit pinnguaatinik, uku assersuutit tamarmik aamma atorneqarsinnaagaluarput kursusiminnguit atuarfinni allani imaluunniit børnehaveni allani sulisunut isumassarsioqatigiinnermut. Taamatut takorloorpakka. Kisianni apeqqutaannaavoq soqutigineqarsimanersoq. Kisianni ammasorujuuvugut, arlaatigut aaqqissuineqarsinnaassaaq. Uagut soorlu praktiskimik ila piareersimavugut. Atortussat angisorujuunngillat, amerlanerit pinngortitaninngaanniit atortut. Taava isumassarsiorneq, piumassuseqarneq taanna apeqqutaaneruvoq. Kaarattaaq nunaqarfiup Uumassusillip suli siaruarnerunissaa kissaatigaa. Tassami uagut kalaallit imatut tusaamaneqaatigaarput ikioqatigiillaqqittorsuulluta. Taavalu oqaloqatiginnitsigut uagut pisinnaatitaaffipput atorluaraluarutsigu ila nammineerluta ilutsinni oqaloqatigiilluartarnitsigut isumaqarpunga nangaanata qaqillugit, nammineerluta ingerlateqqissinnaanngigut qasuttuinnikkut. Nuannaarnermik misigisaqarfigisimaqigamiuk peqataasimanini pingaarteqaa. Uanga nammineerlunga, taakku peqataaffiginerini nuannaarlunga, tulluusimaarlunga, assorsuaq tunniusserusullunga. Qilanaarinikuuara taakkua naammassilernialeratsigit ammit atissat, angutitagut. Pikitinnissaa pingaartittorujorujorujussuusarparput. Meerartagut, angutitagut tamarmik atisaqassasut ila taakkua kukkuvallaarnagit. Naak suna tamaat aamma siuligut pikkorissimanermik, aasarsiuteqarlutillu ukiorsiuteqartarsimagamik tamakku immikkuullarissuteqarput. Tupinnaqaaq pikkorissimassusaa. Qangarsuaq siuligut piniarluaqisut imminnut napatillutik.